Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra sicut, et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo, quia tuum est regnum, et potentia, et gloria, in saecula saeculorum. Amen.